nyo ko. Masuak aia ko. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa ngenek nyo dah, ba tacakiak nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, selamat malam ucapkan untuk apak-apak, ibu-ibu, uda-uda, uni-uni, etek-etek ambo yang hadir pado malam kini ko. Iko malam yang sangat luar biasa sekali. Dan khususnyo, ko khusus untuk uda yang manciptaan lagu Kutuak Kintani. Kintani sangat cocok jo lagu uda, gitu. Jadi awak tamanduang mancaliak, walaupun awak nak makan, cuman kanyang mancaliak Kintani tadi, dah. Babok dah makan, Lon. Ako lagu ah? Hah? Asoi tabang. Sabalah kamari? Asoi jo ro. Mana balagu asoi jo lah caliak. Oke, baik, untuk berikut akan ambo agiah permintaan dari dunsanak ambo yang dari ateh, akan ambo penuhi lagu yang berjudul Asoi Tabang. Oke, dah, lagu itu dah. Lamo naiak duitnyo. Nursia, I can stop, I love is Tabang, oke? You and this fly tasangkuik di loteng. Oke, kemon tasangkuik, ayam tapakiak, yes. Lagu sembarang aja. Lah mulai galak surang mancaliak asoi tabang, bila aku terkenang kekasihku tersayang, lah manungkuik mandi lantang, wajahmu juga terbayang. Tiok malam ku batanggang, badan kuruih seumang-umang. Nursia, makan tak enak, tidur tak nyenyak, baru ka lalok nimpok ajo lemari es, butuah ajo piak, dan takana upiak. Kini Nursia lah pai ka manga jo namo lai. Kini aku jadi galau, bila terkenang di kau, tiok malam cok mangigau. Nursia, ku panggil engkau, ku makan kini lah kurang, jarang mandi baun katapang, suik kini mulai panjang, lah acok mangecek surang. Ai, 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 ai. Masai ajo Nur, ko gara-gara Inur ko mah. Cubolah Inur buek ajo takah ko, tak mungkin ajo masai do piak. Alah, buek ajo. Oh, ya. Iyo, adiak bakandak ndak ado carito indak, tapaso denai maminjam ka tukang julo-julo tembak. Apalah salah aku ini hingga kau tinggal sendiri? Kini engkau telah pergi. Sakik. Ayo, sakik deh. Cubolah, Nur. Bayangan Inur. Bara kejam parasaan Inur ka ajo tu. Gara-gara Inur ajo takah ko, Nur. Tak talok dah jo kalau model ko dah. Kini adiak jo urang lain, toke gunduah namo si Munin, aku telah ditinggalin, asoi lah diambuih angin, asoinyo sudah tabang, alah diambiak urang, tinggalah saya surang, mancaliak asoi tabang. Nah, ado asoi, Pak. Asoi. Asoi. Nah, ado dah. Manga lah tasangkuik silang tu. Inur. Lah mulai galak surang mancaliak asoi tabang, indak. Ah, iyo, lagu tu sudah, musik dah putuah dah. Lagu asoi tabang, asoi dak ado doh. Ado asoi ni. Ambuang kami. Dak ado doh. Kok nak karuang, karuang, ado karuang. Cok, dua, tiga. Balagu dulu dia. Lipar. Alah mulai galak surang mancaliak asoi tabang, bila aku terkenang kekasihku tersayang, lah manungkuik mandi lantang, wajahmu juga terbayang, tiok malam ku batanggang, badan kuruih seumang-umang. Inur, waktu tu barek ajo 70 kilo, Nur. Kini lah saon kurang. Takuak lah dia. Nursiah, bila kau ada di sini, mancogoklah piak. Kalau ndak ado, buliah tuka jo Nurdin, pokok ado itu reh. Lagu e tadi, musik je tingga lai. Labiah dah. Musik je tingga lai. Oke, untuk Kintani tetap semangat dan iko mungkin pacah taluah yang sangat luar biasa untuk Kintani. Mudah-mudahan ke depannya lebih bagus lagi dan bisa diterima oleh masyarakat Sumatera Barat khususnya.